Wi tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ di yennayer 2971. Akka, aṭas i yelḥa wawal ɣef yennayer ussan-agi, myal aseggas, atan twalam-d, akken i s-qqar yal tikkelt, nuɣal-d si laxert, atan tura leɛwayed n tjaddit ḥeyyun-d, ladɣa yennayer-agi yuɣ partout di Tmazɣa, tmurt n Leqbayel, di Tmazɣa, anga ma tella, ula la diaspora, anda ma llan Yiqbayliyen Imaziɣen sfugulen yennayer, urǧin nwala udem-agi yesɛa yennayer am yiseggasen-agi yezrin, ladɣa aseggas-a am yiseggasen nniḍen. Ihi tikkelt-a, ad nruḥ akkaki Buzgan. Buzgan tella dinna yiwet n twacult d tamasiḥit, tettekka akkaki ayen imu neqqar l'église chrétienne, di protestante, di Buzgan, di luḍa, dinna nwala akkaki yiwet n twacult akkenni i ixedmen yiwet n tezlit i teɛǧeb aṭas lɣaci deg uẓeṭṭa n tmetti, wwin-tt-id ɣef yennayer. Ad nruḥ nenna-yas, nsawel-asen i wakken ad nheggi yid-sen akkaki tadiwennit-agi, uqbel ad nesɛeddi tizlit-agi. Ad s-iniɣ i Muḥend Ameqqran, azul fell-ak a Muḥend. Azul a gma Racid, azul akk i umaṭṭaf akka, tiliẓri T5, vraiment, ɣef ccɣel akk i txeddmem, daɣen ifaz, nettwali, neṭṭafar-iken. Yennayer ameggaz, ama i kečči, ama akk i l'équipe technique dinna, deg umkan-nni, di tiliẓri T5, i wid akk i ɣ-d-iṭṭafaren di lewqat-agi. A Muḥend, ahat kečč teṭṭafareḍ akka kan isallen, iṭuqqet wawal ussan-agi, ladɣa mi d-sbedden akka kan Cacnaq di tlemmast n Tizi Uzzu, aṭas akka i yelḥa umeslay, amek akka, d leḥram, mačči d leḥram, yennayer, ccɣel llan wigad i t-iɣunzan, llan wigad i iferḥen yis, kenwi, nebɣa ad nẓer, nekni s TQ5, tamuɣli n yimasiḥiyen ɣef leɛwayed-agi n yennayer, neɣ ansay-agi n yennayer, ɣur-k, d acu-t? Newwi-d, nxemmem imensi di yennayer, di twacult-inu, nekk d twacult-inu. On l'a célébré à notre façon, mais diɣen nebɣa akka s ccna, diɣen nxemmem akka yiwen n ccna i lmend n yennayer, akken ad d-nbeggen d akken nezmer ad nili akka s teflest, akka tzemreḍ ad tamneḍ s wayen i k-iɛeǧben, akka ili-k d imeslem neɣ chrétien, neɣ ili-k de la confession i k-iɛeǧben, mais tiliḍ dima authentique, d amaziɣ, d akken d imasiḥiyen, bien sûr, numen s Lmasiḥ, meɛna diɣen nebɣa ad d-nbeggen d akken diɣen d Leqbayel, nḥemmel diɣen leɛwayed-nneɣ, dɣa nxemmem i lmend-agi, wakken diɣen c'est notre façon de souhaiter yennayer i Iqbayliyen, akka à travers ccna. Mkul yiwen yezmer yiwen ad ixemmem tamedyazt, yella yiwen ad tafeḍ ahat d asaru. Nekkni nextar d akken s tezlit ara s-nerr akka, ad s-nessiweḍ akka ameggaz, neɣ yennayer ameggaz i twacult i Iqbayliyen Imaziɣen. Voilà. C'est notre façon de célébrer yennayer. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend, d ttexmam igerrzen mliḥ mliḥ, Cacnaq ur yelli d amasiḥi, ur yelli d aneslem, yella d awatani, neɣ ayen i neqqar paganiste, d amaziɣ i ireṣṣan akka tagelda-ines di Maṣer, tagelda tis 22, maca akka Imaziɣen yakk ferḥen yis, d amezruy i d-isebganen belli, ki qqaren s tefransist, l'histoire-nneɣ, elle est multimillénaire, truḥ akkin i tyata n luluf d iseggasen ar deffir, illa y a de quoi d'être fier de notre patrimoine, uki tajmilt i kenwi, imasiḥiyen i iqeblen annect-agi, u tettfugulem am yakk, akka i d-tenniḍ, Imaziɣen, yal yiwen s teflest-ines, s la foi-ines. Tura ad nruḥ ad d-fkeɣ ameslay, ma ulac aɣilif, ad d-présentiḍ akka tawacult-ik, ad tt-nissin, nezwir ahat si tmeṭṭut-ik. Bien sûr, ass-agi a Racid, ass-agi mačči weḥd-i lliɣ, bien sûr, tella ar yidis-iw tmeṭṭut-iw, akka nnum yal mi ara nexdem akka leqdic, tettili, akk diɣen aql-i d igerdan-inu, d warraw-iw. Donc, mebla leɛḍil, as-fkeɣ asawaḍ, d tameṭṭut-iw Arrifi. Azul fell-am a Massa. Azul fell-awen dinna, azul fell-ak a Dda Racid. Anita, donc, tameṭṭut n Muḥend Ameqqran. Kemmini, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, kemmini tetturareḍ akken iwata agiṭar, nwala-kem-id akkaki, u d kemm i d-yettɣennin akkaki daɣen, imeslayen, a wi d-yufan ad d-tiniḍ anwa ixedmen imeslayen. Bon, win ixedmen imeslayen-agi d argaz-iw i ixedmen isefra-agi. Nekk Nekk diɣen akka ttɛawaneɣ-t akka toujours, ttunkurajiɣ-t, nniɣ-as bon, ccu-agi yelha, acuɣer ur t-ncenna ara akka, ad s-slen akk yimdanen nniḍen, xaṭer necna-t déjà ilindi iɛeddan. Donc nxemm-it kan pour gar-aneɣ, nniɣ-as acuɣer ur t-ncennu ara, ad s-slen akk Imaziɣen anda ma llan, axaṭer c'est un message d'espoir, c'est un message tellement imdanen llan f ayen iɛeddan, lehlak, désespérés, zemreɣ ad d-iniɣ désespérés akk yimdanen. Ad d-yawi akka asirem, ad d-yawi lehna. Tanemmirt Anissa, tanemmirt. A wi yufan tura, a Muḥend, Anissa, ad nehder akked warraw-nwen. Tanemmirt-inek ula d kunwi. Bon, ata Rifi Racid. Ad tṣeḍḥi ciṭuḥ. Azul ay abaḥan, isem-ik Racid am nekk, akka? Ah. Acḥal di leɛmer-ik a Racid? 10 snin. 10 snin. Ihi, tesfugleḍ yennayer kečč d imawlan-ik, baba-k d yemma-k d weltma-k? Ah. D acu-t ɣur-k a Racid yennayer? D acu-t? Yennayer ɣur-i d leɛwayed-nneɣ imaziɣen. Azul fell-am. Isem-im, isem-im, isem-im? Isem-iw Dasin. Dasin. Acḥal di tudert-im, di leɛmer-im? 12 n sna. Ah, 12 n sna. 13. 13 n sna. 13 iseggasen. 13 iseggasen. Ɣur-m, d acu-t yennayer, a Dasin? Ɣur-m, d acu-t yennayer, ɣur-m? Ɣur-i yennayer d aseggas n lferḥ akked tumert. Tanemmirt. I Cacnaq, tessneḍ Cacnaq? D acu-t Cacnaq? D agellid imaziɣen. Tanemmirt. A Tuḥrict, tanemmirt a Tuḥrict, sɛeddi-d baba-m tura, sɛeddi-d baba-m. Akka a Muḥend, atan mmeslayeɣ s twacult-ik, tura ad d-uɣaleɣ ma d ɣur-k, ad d-tiniḍ, tenna-k tmeṭṭut-ik belli isefra d keččini. D kečč i ixedmen isefra-agi n yennayer, ack-iten. D isefra akked d uẓawan, akka, aẓawan akked usefru. Donc, tessefrayeḍ, keččini d amedyaz, non? Xeddmeɣ isefra akked uẓawan. Ah, d anaẓur. Même aṭas n les CD xedmeɣ, la louange, nxeddem la louange, nxeddem akka, lliɣ zik cennuɣ, même akka, zik. Keččini d anaẓur, tcennuḍ akka kan ccna imasiḥiyen. Donc, tura, aseqsi i d-iteddun, a Muḥend, a wi yufan ad teḥkuḍ akka kan ɣef l'église protestante en Kabylie, d acu-tt? D acu lxilaf i yellan gar-as d tiyaḍ? Nwala-d di tedwilin yezrin ameksa Ḥanafi, pasteur Ḥanafi, neẓra d acu n ṣṣenf n tmezgida i ɣer yettili. Neẓra daɣen Murad Meẓri, neẓra daɣen Ḥusin Cenwi deg At Dwala. I kenwi, l'église protestante-agi d acu-tt? Nekkni, c'est une église protestante évangélique di tmurt n Leqbayel, voilà, c'est une église protestante de Kabylie, voilà. On est affilié à l'EPA, donc, akken teẓram, nesɛa une affiliation église protestante d'Algérie. Lḥaṣulin, newwi-d aṭas n tedwilin akkaki akked fani icudden imasiḥiyen iqbayliyen, akken newwi-d ɛni tidwilin akked kra imselmen akkaki iqbayliyen, u mazal ad nawi akkaki kra n tedwilin nniḍen akked kra n Uqbayli i yesɛan taflest nniḍen, ad s-nini, d tagnit n TQ5 ad tessiwel tiɣri i yal aqbayli yesɛan taflest, mgaraden ɣef tigad i nessen akkaki. Merḥba yes-sen, ad ruḥen ad tt-id-sfehmen. Tawwurt n TQ5, akken i t-id-neqqar yal tikkelt, teldi i yal aqbayli, taqbaylit deg umaḍal, yal amaziɣ d umaziɣ deg umaḍal, akken yebɣu li tiktiwin-ines, ama di tsertit, ama di teddiyanit, ama deg wayen nniḍen. Ad ken-ǧǧeɣ kan tura, kečč d tmeṭṭut-ik, ad d-tinim awal aneggaru, a Muḥend, kečč d Anisa. Awal aneggaru-nwen. Ok, aneggaru, gma Racid, ad ak-iniɣ tanemmirt ɣef tedwilin i txeddmem dinna sur T5. Nettwali akka l'ouverture d'esprit, ssarameɣ akka d ayen ara yeldin tiwwura akka i wid i d-yettwalin i beɛda Leqbayel. D akken nezmer ad nidir akka taflest, nezmer ad nidir, ad nili akken yebɣu yili, mais nekkni d Leqbayel. Akka d ayen yessefraḥen, ttwaliɣ tidwilin-nwen, l'ouverture, akka, tettawim-d akka différents thèmes, d ayen yessefraḥen. Tanemmirt-nwen ɣef ccɣel i txeddmem. Ad wen-iniɣ Yennayer ameggaz merra, ama l'équipe, ama d kečč, ama d tawacult-ik, ama l'équipe akk yellan dinna. Yennayer ameggaz, Yennayer amerbuḥ. Ssarameɣ diɣenni afud igerrzen ɣef ccɣel i txeddmem. Tanemmirt a Anisa. Tanemmirt a Muḥend. Ihi tura, bɣir leɛḍil, ad nruḥ ad nsel i tezlit-agi ilmend n Yennayer i d-ihegga Muḥend Ameqqran d twacult-is, Anisa, Racid d Dasin. Ihi, qqimet yid-neɣ. Aseggas ameggaz d tameɣra n Yennayer, aseggas ameggaz d tameɣra n Yennayer, tawwurt useggas lehna ara t-nmager, tawwurt useggas lehna ara t-nmager. S lferḥ ad necnu ɣef leɛwayed nettjeddid, lehna ad d-terzu ɣef imezdaɣ n ddunit. Lhemm ad yekfu fell-aɣ ad nestelwit, imeṭṭi ad yekfu fell-aɣ ad nestelwit. Ad nefreḥ wa nezhu i tecbeḥ teqbaylit, ad nefreḥ wa nezhu i tecbeḥ tnaṣlit. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, tawwurt useggas lehna ara t-nmager, tawwurt useggas lehna ara t-nmager. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, tawwurt useggas lehna ara t-nmager, tawwurt useggas lehna ara t-nmager. S lferḥ ad necnu ɣef leɛwayed nettjeddid, lehna ad d-terzu ɣef imezdaɣ n ddunit. S lferḥ ad necnu ɣef leɛwayed nettjeddid, lehna ad d-terzu ɣef imezdaɣ n ddunit. Imeṭṭi ad yekfu fell-aɣ ad nestelwit, imeṭṭi ad yekfu fell-aɣ ad nestelwit. Ad nefreḥ wa nezhu i tecbeḥ teqbaylit, ad nefreḥ wa nezhu i tecbeḥ tnaṣlit. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, tawwurt useggas lehna ara t-nmager, tawwurt useggas lehna ara t-nmager. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, tawwurt useggas lehna ara t-nmager, tawwurt useggas lehna ara t-nmager. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer, tawwurt useggas lehna ara t-nmager, tawwurt useggas lehna ara t-nmager. Yennayer ameggaz.